Dabor, mo remersie mo kamarad Sanjeev Teeluckdharry e Anup Boodhary ki inn vini boner, me bizin kone se selman yer ki nou okouran. E yer ki nou okouran ki pou ena enn lanket zidisier. Mo'nn paret dan boukou lanket zidisier, le pli so de lil dan listwar de lil. Personn pa kapav dir. Ki nou pran lafer Kaya, ki nou pran lafer Sarpati, ki nou pran lafer Gro Raeesah, de lafer Gro Raeesah. Mo krwar, dan bann dernie lanket preliminer so dan Larepiblik, listwar de Larepiblik, se mwa ki... Me sa kes la, sa kes la, ena ramifikasion politik tre larz. Mo espere bann dimoun dan gouvernman dabor, bann dimoun dan lopozision, pa nek kit parlman ale, bann dimoun dan lopozision, zot ena enn travay pou fer. Plis zot trouv pe koze, mo krwar zot tike. E pena pou ena respe pou ninport ki establishment. Ki pe dir mwa, respekte institision, mo respekte tre bien. Me selman si institision pa pe fer so travay pou fer cover up, nou pa pou rant dan okenn form de cover up. Nou touletrwa inn pran serman an piblik, devan Lakour Siprem, prenan Dieu kom temwin, ki nou pa pou per pou dir seki bizin dir, fer seki bizin fer, defann seki bizin defann, avek tou kouraz e lintelizans ki nou ena. E se sa ki nou pe fer. Si ena sertin avoka zordi vinn konplezan, sa zot. Si ena bann organizasion ki sipoze defann avoka pa fer so travay, sa zot reponn a zot destin. Me nou zordi, yer nou'nn informe, zordi nou vini. Kan nou vini, savedir et egal al devan lezot lakour, al prepare laba, apre vinn isi. Nou'nn avoy enn let pou dir maintain. Mo pou koumans avek, mo pou avoy enn let se ziz, et cetera. Me erezman, mo ena mo kamarad Sanjeev ek Anup, inn la, inn koumanse. Sa kes la, mo redir bien, ramifikasion politik, ramifikasion mafia, tre, tre larz. Et egal ki zordi, si pou dir mwa pou tir enn papie dan Mauritius Telecom, pou tir enn papie dan ninport ki lezot plas, lor telefonn, lor incoming, lor outgoing, lor SMS, li fasil bife atraver si enn inzenier ki bon. Donk, bizin ki lakour pran so responsabilite, bizin ki biro DPP pran so responsabilite. Nou kone ki dan sa kes la, la nou ena Dokter Boolell ki sa rapor la, e nou pou, mo dir bien, Dokter Boolell ek lezot kamarad aletranze pou bizin fer enn rapor lor seki nou apel rapor lotopsi. Bizin ki, kan dimoun fer rapor lotopsi, ninport ki dokter, personn pena lien familial, nou pou vinn lor la. Donk, pou nou zordi, si nou ti a kontan fer li. Me mwa avek Teeluckdharry touzour ansam, dan lafer PMS, ena enn ta statement nou finn done. Kifer PMS pa ankor ena nanye? Kifer sa kour, sa vites isi la? Donk, lakestion, nou pou reponn taler, nou atann ruling, me mo redir zot, se pa enn kes kouma lezot, e nou dir ankour, se pa enn zafer ki nou dir ankour, nou sorti, nou pa dir li, nou dir li ankour. Dimoun reponn zot, zot pa reponn vizavi listwar, zot pa reponn kan les choses unfold. Anrezistre madam la kouma enn anplwaye, constituency clerk, ki fer bann tender. Yer, mo ti pou explike. La MCIP dir mwa, be, ena lanket zidisier. Ki dir anket zidisier, malerezman, dir ki enn sel kou arete kan ena lanket preliminer, se parey. Pou arete, zot aret lanket, Moris inn abitie. E donk, seki nou pe dir ankor enn fwa avek sa kes ki lie avek kes zordi la, si pa fer atansion, lanket pou close partou, nou pou precluded from asking some questions before mazistra, dir nou pena ni sa evidans la. Apre sa, trankilman, nou fer enn lanket zidisier, me pa trouv nanye ki dimoun inosan. Ou demann lalis phone calls depi trwa telefonn pou laviktim. Wi, trwa phone calls, incoming, outgoing, SMS. Sa, se le debi. Si nou dir tro boukou zafer, tro boukou zafer kapav disparet dan sa pei la. E ki problem DPP pa pe dakor, ena bann dokiman ki pa le soumet avoka lafami Kistnen? Non, la nou fer enn mosion, mo pou get li, parski mo bizin dir enn zafer. Mo kamarad Gary pou reponn sa parti la. Wi. E parski mo pa'nn la, mo pa pou komant kan mo pa'nn la, me selman nou, nou pou koordone, e mo kapav dir zot, lekip pou grandi disi mardi prosin, e E nou pou travay tre, tre dir dan le but pou gagn bann kiksoz. Constituency clerk, enn sub-issue ki an limem ase pou fer minis la demisione. Travay dan MBC, inn montre ankor le pouvwar kouma fonksione. Donk, sa ve dir ladan, dan zistwar la, ler ou gete, nou bizin pa les nou pa nwaye par lamor dom. Me sa bizin get mobil ki nou kapav ale. Bon, mobil la, nou bizin analiz li. Se pou sa ki bizin dan sa kes la, bizin letan. E MCIT ena zis trwa dimoun ki travay lor la. Nou'nn ekrir, nou'nn demande ki fer vit. Ou kone, judge's order, lakour done. Kouma lakour done, ou bizin kapav get Mauritius Telecom, ou dir le direkter, ala mo servi ou papie, donn mwa. Le Premie Minis bizin apel tousala, dir zot kouma gagn sa, rann nou repons toutswit. Me malerezman, pe batiman. Me la, zordi, nou ti anvi demontre seki pe deroule. Lakour pa ouver, lapolis bloke, ou bloke sa, kisannla pou rantre, kisannla pou sorti. E informe dernie ler, rod koumanse mem zour, rod fini osi vit ki posib. Sa, justice real, justice. Lefe ki lapolis inplike ladan la, nou trouve nou osi, lapolis bien ostil anver zournalis, anver sertin zournalis, ek lafami. Pi, li pa normal, non, ki lapolis ki pe deside kisannla pou rantre, enn kes ki konsern parti lapolis. Ki ou panse? Dizon, nou ena lapolis, mo pa kone ki sa inn gagn lord, mo espere komiser polis rektifie. Se pa o komiser polis de deside kisannla rant dan lakour, nou ena enn open court. La, zot ena enn zoli, zoli defans aster. Pou Covid. Covid, Covid-19, Covid-19, Covid-19. Dan enn mwa, vwala, pou ena pikir 19. Donk, lafami di defin, Madam Ghislaine, li entitle kone, parey kouma tou so bann fami, ki finn arive exakteman. Kouma finn arive, e eski, a la fin de la journée, a la fin de tou le prose, de tou le zanket, eski li pou obtenir lazistis? Nou pa kapav dir, kouma dir, judicial inquiry, kouma dir, open and shut case, kot defans, kot avoka reprezant, ki ena watching brief, pena so mo a dir. Nou fer sa kes la pro bono, parski nou, parey kouma tou Morisien, nou anvi enn pei kot ena leta de drwa, e nou denons avek fors lexistans de bann mafia politiko-finansie ki pe likid bann dimoun.